қазіргі таңда мектеп қабырғаларында шыны керек жаңа апайымыз айта кетті ғой, жаңағындай тіпті оқушы кездің өзінде де жаңа қолын жүрек тұсына қоймайтын, жалпы әнұранға деген құрметті білмейтін балалар бар шыны керек. Көк туымызды бізде енді көбінесе әлеуметтік желілерде жаңағы иығына жауып фотоға түсіріп жатады, видеоға түсіріп жатады, бірақ қане авторы кім деп сұрап қалсаң білмей жатады. Бұл дегеніміз енді санасына толыққан сіңбегендігі, патриоттық сезім жоқтығын дәлелі. Яғни біз әлі күнге дейін алдымызда жұмыс атқаратын жұмыстар белшеден, сондықтан біз енді соған қарамастан атқаруымыз керек, дәріптеуіміз керек. Тек сөз жүзінде ғана емес, іс жүзінде. Оған үлкендер, мына сіздер мен біздер үлгі болуымыз керек.